Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi-lagi ini di channel Kang Ayam TV. Sore ini saya mau melakukan penyemprotan untuk ayam-ayam saya ya, karena di tempat saya ini sudah mulai masuk musim hujan, hampir tiap hari hujan. Kalau biasanya kalau pergantian musim kemarau ke hujan seperti itu rawan sekali penyakit menyerang ayam-ayam kita ya. Jadi sore ini saya akan lakukan penyemprotan untuk ayam-ayam saya sebagai pencegahan agar ayam-ayam saya tidak dihampiri penyakit. Semua ayam ini saya semprot ya. Yang paling penting itu yang di bagian muka ya, bagian muka ayam. Termasuk untuk ayam yang masih kecil juga udah bisa disemprot dengan ini ya. Untuk ayam yang udah angel mentok tidak turun. Termasuk ayam yang masih kecil gini juga nggak apa-apa ya. Yang penting ayam udah umur 10 hari ke atas kalau saya udah berani semprot kayak ini. Terutama di bagian muka ya, kalau bisa ke seluruh tubuh yang lebih bagus lagi. Jadi penyemprotan seperti itu memang sudah biasa saya lakukan ya, untuk pencegahan penyakit di kandang ayam saya. Yang saya semprotkan itu tadi apa? Itu tadi yang namanya larutan GPU. Larutan GPU ini formulasi dari Profesor Antimon Ilyas. Jadi sebenarnya sudah pernah saya buat video ya tentang larutan GPU dan cara pembuatannya, cuma mungkin karena kurang jelas jadi masih banyak yang bertanya gimana cara buatnya ya. Khusus untuk yang di video kali ini saya buatkan cara membuat larutan GPU yang khusus untuk buat Anda yang populasi ayamnya tidak terlalu banyak. Jadi saya lakukan improvisasi mengenai takarannya ya. Tapi alhamdulillah dengan takaran yang seperti itu tetap efektif dan aman bagi ayam. Oke, jadi bahan yang dibutuhkan adalah ini ya. Yang pertama minyak GPU, minyak yang biasa untuk urut itu ya. Terus kemudian betadine atau ada merek lain yaitu povidone iodine, bisa didapat di apotek ya, yang obat untuk luka itu loh. Kemudian sabun cair, ini saya pakai Sunlight. Ini saya modifikasi untuk takarannya karena ayam sedikit, saya pakai semprotan ini ya, semprotan yang biasa untuk memandikan burung itu. Nah, kalau untuk semprotan segini takarannya seperti ini. Pertama minyak GPU nya ya kurang lebih 1 sendok makan ya. Nah, terus kemudian untuk betadinnya
Ini antara 15 sampai 20 tetes. Terus kita campur dengan air dulu ya. Kita penuhi dengan air dulu. Ini udah saya isi air, udah saya penuhi dengan air, kita kocok. Baru kemudian kita tambahkan sunlightnya. Sunlightnya juga sekitar 1 sendok makan. Nah, kita kocok sampai merata. Nah, kalau udah seperti ini udah siap untuk disemprotkan ke ayam. Semprotnya ke muka ayam ya, ke bagian muka ayam ya. Kalau bisa ke seluruh tubuh ayam lebih bagus lagi. Lakukan penyemprotan minimal 1 minggu sekali. Jadi setiap kali penyemprotan itu dilakukan pagi dan sore. Jadi lakukan semprot pagi sore, kemudian 2 kali dalam seminggu, setidak-tidaknya 1 kali dalam seminggu. Insya Allah penyakit-penyakit seperti snot, cekrek, CRD tidak akan menghampiri ayam kita ya. Demikian video kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Silahkan subscribe yang belum subscribe ya. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.